Қайырлы таң, қымбатты көрермендер. Бүгін біз таза ауада қайтадан Алана мен Айлина мен таңғы жаттығуды орындайтын боламыз. Сіздер де дайындалып тұра қалыңыздар. Бүгін біздің тақырыбымыз буындарымыздың иілмелігі. Осы буындарымыздың бізге көп ұзақ уақыт қызмет ету үшін біз бұны әрдайым жаттықтырып тұруымыз керек. Сол себептен бүгін есте сақтап алыңыздар. Дайынбыз ба қыздар? Олай болса кеттік. Қолды сос, кеттік. Білезік буынын айналдырамыз. Білезік буынын жақсылап тұрып. Почеше. Енді ішке қарай айналдырамыз. Жарайсындар, қыздар. Ал енді бұлайыста. Білезік буыны. Былай. Ал енді қазақша би. Міне. Осы қимылдардың барлығы білезік буына арналған. Жақсы. Шынтақ буына көшейік. Шынтақ. Лана, жөндеп жаса. Ал сыртқа қарай, наоборот. Вот, сыртқа. Жақсы. Ал енді бір қолымызды қоямыз мына жерге. Лина, басқа қолымды қой. Және де, алға. Лана, былай, арт жақтан алға алып кел. Лана, былай, айналдыр қолымды. Оп. Тамаша, айынды атқа қарай. Ровнаста. Лина, қара. Асем апкеге қарап тұр. Бірдей жасаймыз. Ал енді сол қолды. Алға қарай, кеттік. Алға, бірдей жаса. Ал енді артқа қарай. Тамаша. Жақсы, жарайсыңдар, қыздар. Ал енді қолымызды аламыз, екі жаққа қарай. Мына шынтақ пен тізені бірге қосамыз, жарай ма? Кеттік. Дәл осы жаттығуда бел омыртқа өте жақсы жұмыс істейді. Және арқамыздың бұлшық еттері де қосылады. Оған қоса ішіңіздің тік бұлшық еттері және қиғаш бұлшық еттері де жұмыс істеуде. Екі, үш, бірдей жаса, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, бірдей жаса, он. Жақсы, тамаша. Бір қолынды белге қой, оң аяқты көтер, кеттік. Жақсы, сол аяқты көтер. Айналдыр. Көтер, Лина, тізеңді көтер, айналдыр. Тағы да оң аяқ. Көтер. Және сол аяқ. Ал енді бітеміз. Давай. Күлме. Жақсы, енді екі еңірек тұр. Все, стой осылай. Лина, сәл жылжы. Все, осылай тұр. Енді күйдеге оған толтырамыз. Оны шығарамыз төменге. Бір, екі, үш, төрт. Тағы да күйдеге оған толтырамыз. Төмен. Осымен бүгінге таңғы жаттығуымыз тамам, сіздерге ұнады деген ойдамыз. Міндетті түрде үйдегі аналарыңызбен, әкелеріңізбен осы жаттығуларымен бөлісіңіздер. Ал біз сіздерге келесі көріскенше дейміз. Сау саламатты болыңыздар.